Комиын содіс музейясӧ волӧм. Кольӧм во пасйылісны 440 сюрс лыдпас. Талун регионын зільӧны республикаса куим видзанін: Национальнӧй музей, Национальнӧй галерея, Раиса Сметаниналӧн музей, а нӧшта 19 муниципалитетса. Мыйӧн кыскӧны экспозицияясӧс йӧзӧс, водзӧ мунысь репортажын. Республикаса музейяслӧн фондъясын 700 сюрс эмтор. И унджыксӧ музейӧ волысьяс оз аддзывны. Неуна восьтывлісны дзебасъяссӧ Национальнӧй музейын, петкӧдлісны фондъяслысь выставка. 78 коллекция, 200 сикас мебель да оланін пытшкӧс. 100 квадрата метраын меститчис унатор, а медся шензьӧданаыс — профессиональнӧй югзьӧдӧм. Это всегда очень важная составляющая, просто даже элементарная. Тайӧ век медся коланаыс. Выставкаяс дырйи ми зілям бура югдӧдны залъяс. Сыктывкарса небыд мебель, ГДР-ысь шкапъяс да пызанъяс. 60-ӧд воясся коллекция видзӧдны волӧны зэв унаӧн. Татшӧм нин могыс музейлӧн — вӧчны быдлунъя кӧлуй эмбурысь история. Локтӧны буретш казьтывлӧмъясла. Мукӧдыс кӧсйӧны унджыктор тӧдмавны. Талун музейӧ волысьяс томмисны, шуӧны сэтчӧс уджалысьяс. И тайӧ Пушкинскӧй карта вӧсна. У нас город Сыктывкар молодёжный в плане того, что... Миян эмӧсь векся волысьяс, ми радӧсь налы. Сыктывкар — томъяслӧн кар, уна велӧдчанін. Миянӧ студентъяс волӧны. И дерт, выль йӧзӧс кыскӧны отсалӧ выль ӧнія технологияяс. Национальнӧй галереяын кӧсйӧны сувтӧдны цифрӧвӧй киоск скульптураяс садйӧ. Каждый посетитель сможет... Быд локтысь вермас тӧдмавны 40 скульптура йылысь юӧръяс, налӧн авторъяс, материалъяс йылысь, авторлысь мӧвпсӧ. Пыр тшӧкыдджыка мультимедийнӧй выставкаяс позьӧ аддзыны «Артефакт» платформаын. Искусство радейтысьяс вермасны гортысь петавтӧг ветлыны экскурсия вылӧ. Регионса 54 музейын лӧсьӧдісны татшӧм уджтас.